Buat Bapak Hajat, keluarga. Buat Bang Budi. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat, Bapak Win pedagang kelapa muda, meminta cerita yang berjudul Ratapan Anak Tiri. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Ratapan Anak Tiri. Selamat menyaksikan. Sambutannya. Baru keluar dari rumah tangganya. Gede ambek si Arjun anaknya. Ya gua gede ambek. Ya suka-suka gua. Siapa yang ngomong pakai gua gede ambek sekarang? Nih dia nih. Siapa ini namanya? Si Musa. Si Musa. Iya. Besok ganti nama lu. Jadi Sein lu. Nama gua tak ganti dulu. Bener nih, jagoan. Gua jagoan. Jangan ngeliatin gua melulu lu. Emang. Dari dalam sampai keluar platat letet aja lu. Ngeledek. Ngeloncong lu anak. Lu jangan sampai gua gamparin pindah agama sama gua lu. Waduh. Nggak tahu gua jagoan. Ini anak kebanyakan main slot sih ini anaknya. Emang nih. Waduh. Pengondoy sih. Gara-gara main slot sampai ke bini-bini ditaruh di pekadean. Serpea lu. Gua lagi pusing malam ini. Lah, jagoan pusing. Wah, jangan jago nggak kiai pusing mah. Gua mikirin calon mertua gua, Dok. Oh, emang punya calon mertua? Punya, gua begini juga orang Jawa, Dok. Oh, Kasmin kali ya? Itu mah siapa sih? Apa lu Asmin lu? Lu ganti lagi aja nih anak lu. Kasmin. Tukang apa? Itu tukang sedot WC kali lu, PA. Lu jangan sembarangan, Dok. Iya. Calon mertua gua bukan si Asmin, Dok. Siapa? Calon mertua gua orang Jawa, Dok. Oh, tukang bakso kali Itu ya? masih Sukma, bego. Biasanya orang Jawa dagang bakso. Jangan sembarangan, calon mertua gua bukan tukang bakso, Dok. Iya. Tapi tukang boneka tung-tung sahur. Waduh, bener. Tahu lu boneka tung-tung sahur? Iya. Iya, yang lagi viral. Iya, bener. Setiap pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Ngomongin apa emang? Pulang kondangan ngomongin gua. Ngomong bagaimana? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Inyong ngesut. Punya mantuang prabu. Wani wani wani. Wani wani wani. Aduh. Udah, PA, masih banyak lagi gua. Kata dia emang nggak pegel, kata dia gua cokek gampang kali ini. Iya, ini ingatan siar. Belum samper pandai kau, muktir pendapat selagu-lagunya. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu. Baik, samper pandai kawan. Pengacah orang jada. Serapang seriping tebu dalam selampe. Ini hari ngeliat di samping nih si laut baru nyampe. Jago si laut kagak dua, kagak tiga. 2 3. Monyet. 3 2 ular kecil remjada. Salam buat orang kawasan Kamlai. Lu tahu Kamlai? Hah? Apa tuh? Kamlai. Kalau kata orang kesini mah kampung Melayu Manjada. Jago si laut. Kecil orangnya udah pasti. Kuntet. Kuntet jangan lo kata. Biar kuntet gua jago. Jago juga kuntet. Iya juga ya. Biar kuntet gua jago, biar jago tapi kuntet. Iya dah, apa kata lu aja. Punya kawan banyak, punya saudara banyak. Sayang ini hari belum sebungkus acan-acan. Wah, Kasih tuh Cilai. Hah? Apa lu kata? Ini orang mana nih tukang keronong? Hah? Tukang keronong orang mana? Tukang korong. Ya, gua lagi emosi aja. Orang Kedaung. Hah, orang Kedaung. Kemarin ngopi di warung tetangga gua ngutang, pakai ngejual nama gua. Remjada. Siapa? Ini tukang keronong. Yang bener aja cek. Hah? Cek mana lu? Iya, maaf. Siapa namanya? Iya, waduh, muncrat lagi. Bau mulutnya ini. Cek mana lu? Si laut jago gua. Si laut. Jago si laut. Jago. Jago. Oh. Kagak dua, do, nggak ada duanya. Iya, tiganya enggak. Iya, gua lagi emosi sama tukang keronong noh. Remjada. Orang Kedaung. Iya itu dia. Orangnya mah gede, bininya mah kayak petil mede. Remjada. Remjada nih sama dia nih, gua kesel sama dia. Kesel kenapa? Kecil-kecil bininya dua. Gua yang juara aja satu. Jangan ditulak, Donald, jangan ditulak tukang keromong mah. Ya. Remjada. What? Waduh, siapa itu? Why. Pegal, pusing ini hari pikiran si laut. Lu tahu kenapa gua bisa pegal? Hah? Iya. Lu tahu? Kenapa tuh? Lu tahu nggak? What? Mana? Why? Siapa itu? Pakai namanya Kokek. Pakai kaosnya Kokek. Remjada. Gara-gara Kokek pada berantem. Sial. Panggil. Lah gue disuruh joget. Ya udah. Gua joget tapi mablang-mablang. Gua lihat dok. Wait. Oh, 50 rebai. Dari anak gua Sinasari berkabar. Woi, siapa ini dia? Hah? Siapa lu tong? Apa lu begini lu? Joget lagi. Gua jago, masa suruh joget? Kantongin dulu dok. Makasih buat anak gua Sinasari berkah barokah. Belum dari bos Donald yang punya pik. Belum si Bengkung. Belum si Ari yang punya celana. Pinggir rumah. Arif yang punya kelana. Lu jangan nyuruh gua joget lu. Awas lu, pinggang gua udah sakit sia. Dadah. Mana dulu? Kasirin. Oh, banyak kawan, banyak saudara. Nih tetangga gua nih mandor nih bininya nih. Ada. Woi. Baik, gua. Buset, jago di lagu ini ondel-ondel. Renjadah. Ondel-ondel sama lagunya si Pijay. Kalau lagi keliling, renjadah. Berkah barokah, alhamdulillah. Siapa lagi si Toing? Ing, ngapain lu tong? Dari mana aja, Ing? Hah? Gua kantongin dulu, makasih buat Ibu Mandor. Arif yang punya kelana, anak gua Nasari. Hah? Siapa ini si Toing? Paranin. Itu yang dikantongin apa itu? Ntar sial. Ini ngeliat aja. Ih. Toing. Iya, lewat lu. Itu gocap. Ya, ya. Makasih ya. Mayat. Banyak saudara, banyak anak, gocap, gocap, go. Kan bisa berubah lu, Toing. Sial amat lu, ini 2000 bukan ada gocap, sial. Lu menyeksa gua amat, Toing. Waduh, mesen Kagak cukup buat bayar yayasan, sial. Jago mesen mie. Hah? 2000? Ini 2000. Bukan gocap. Tadi yang nunjukin gua gocap. Hah? Nih. Oh, gocap. Mana? Oh iya ya. Gocap, Dok. Udah tenang bagian. Gocap, Dok. Gocap lumayan cepet, Dok, lu gocap. Sampai geledek lu. Kerjain amat gua. 2000 lagi. Hah? Berubah ya? Lu bisa nyulap amat tuh, Toy. Sial amat tuh nyeksa gua, lu jadah amat tuh ya. Tenang, hari ini Pak Bos Win udah nyiapin yang punya bos kelapa muda. Iya. Iya, Toy. Grup dongdot. Sama lagi. Itu apa? Dondok. Apa? Oh, grup pondok. Ya. Grup kelur. Pondok Anissa. Ya. Ya, udah makasih ya. Banyak kawan, banyak rezeki dari Bang Toing yang punya grup Pondok Anissa. Yang punya grup Kokek. Makasih semuanya. Bos Win mana Bos Win? Bos Win ada kali? Iya, jangan ngedorong mobil kita kemarin ya. Iya, makasih Bos Win. Iya, salam hormat buat teman-teman, saudara, sahabat yang udah berpartisipasi. Pada malam hari ini kita tujuannya menghibur dari keluarga besar Bos Win. Alhamdulillah bisa tampil. Saya ucapkan terima kasih, berkah barokah, semoga milik rezekinya bertambah, tambah lagi usahanya, tambah lagi rezekinya. Amin. Singkat ini hari, ambil ke inti merah jalannya. Punya kawan banyak, punya saudara banyak. Belum berangkat tugas. Ini hari. Tunggu pada kawannya. Uji pendapat ini hari sejadinya. Bye. Cukup uji pendapat si Laut. Segitu adanya, segitu rupanya. Terima kasih buat Bos Win, berkah barokah, mudah-mudahan pestanya berkah. Hajatnya mudah-mudahan dapat 2 miliar. Iya, tanahnya dijual 2 hektar. Iya. Baik ini. Samper tunggu pandai kawannya dan samper nanti saudaranya. Sampai di rumah kawan. Hut. Ya. Gua Hut. Kawan lo. Kawan daripada si Laut. Iya. Buset, udah kayak kuyang palanya doang. What? Ya. Gua. Dada gua. Kawan lo. Betul. Asal ngaso juga demo, gue udah tahu asam uratnya kamu. Woi, bego. Sini lo. Buset. Paranin tuh. Dari anak gua si Nong Dara. Anak lu? Iya. Anak lu banyak amat. Anak gua banyak. Banyak atuh anak gua di mana-mana sial. Renjad. Makasih, Nong. Tuh. Setelah dia ngebagi dibilang anak sama dia. Makasih. Anak gua di mana-mana banyak. Berkah Jun. Bini satu anak banyak. Tahu. Mana lo? Iya. Biarin anak mau banyak nggak apa-apa, yang penting mau bini hatu. Dulu napas gue hilang. Atau lu mau nambah, Nok? Hah? Atau lu mau nambah? Siapa itu? Saya pengen dimpanin sambung kelapa. Makasih buat Bang Dara, Bang Piki Badut, makasih berkah barokah. Lumayan buat besok hari Sabtu. Hari Sabtu? Iya. Ngapain lo? Yayasan bini gua sial. Rendah, gue suruh jangan ngambil yayasan, ngambil yayasan. Lu yang ngojok-ngojokin, lu yang tanda tangan. Lah, tuh gua mau tanda tangan doang. Gua sampai nih. Siapa? Gua. Si Arjun? Iya. Itu yang tap-tap layar. Gimana ya lip nih anak kenjan. Daripada lu dari pagi sampai ketemu subuh lagi. Nggak sanggup gua. Bawa sound live, badan live. Basar lu kata gua mah sial lu. Eh weh, gua tamparin lu. Dapat apa lu gua tanya lip lu? Gua sampai deh. Ya gua tahu lu nyampe gua gede gaya sama lu ngapa kali? Bawa panggung live, bawa sound live, main di mana? Jangan ketawa, sial. Kalau nggak begitu nggak pada tahu orang. Guanya kagak tap-tap lahirnya tangan gua udah pada keriting sial. Gua kan ngasih info ke orang-orang Sinar Terang main di mana. Iya. Hah? Harus di lab gua berarti. Tapi bukan begitu caranya. Gua lagi diam diundang lagi sama lu sial. Udah jangan ngomongin lab. Pusing kepala gua kalau Gua lagi ngomongin lab. tidur di lab lagi dikasih lagi dibagiin. Arjun main di mana? Di Kuamlai. Di rumahnya Bos Win, tukang kelapa muda. Rem jadah. Biar pada datang orang-orang. Ini mana nih, bego? Itu rumah lu, tolong. Amat gue dibego-begoin ya. Ya. Atuh jago kuntet jasa ini. Udah ada bawaannya dari sosial. Ini begini. What? Besok gimana? Jadi ngasih cepla jadi. Gimana besok? Besok mah libur, PA lu mau masang panggung sendiri mah di rumah nggak apa-apa. No. No, teman lu no, si Uyut no, rem jadah no. Ya, orang PA dong. Di mana ya lab gua anak. Kagak ngurus di lapangan bola, di lapangan kapal. Kata gua siapa begini aja di handphone. Nggak temen cecunguknya lagi lab di jalanan, sial lu. Gua mau ngomong, bego. Ngomong ngeladen-ladenin, sialan kali. Ngobrol. Ngobrol, PA. Daripada bicara berdua. Daripada ngobrol mending sekalian bool lu. Yang bicara berdua. Ngobrol. Ya. Duh, PA-nya namanya. Lu bentangkan. Bentangkan. Ya. Aduh, belibet kalau ngomong sama nih anak. Ini begini, Hud. Ah. Maksud dan tujuan gua datang ke rumah tangga lu. Gua sebenarnya mau ngajak lu buat berunding masalah duit. Duit. Iya. Terus? Cuman kalau kita berunding cuman berdua doang, kita namanya lancang. Terus? Karena kita masih punya saudara yang tua. Si Ceplek. Iya, itu lu tahu. Bener juga kalau ke situnya mah. Iya. Lu tahu sendiri Pasar Puri. Hah? Pasar Komplek Garuda. Ya. Udah pasti rame. Itu lu tahu ke situ. Kalau kita jalan berdua, takutnya kita kenapa-napa. Kenapa-napa kita disalahin sama si Ceplek. Salahin. Terus maksudnya coba. Jadi maksud gua datang ke rumah tangga lu, gua mau nyamper lu, sekalian mau ngajak lu buat ke rumah si Ceplek. Oh gitu. Kita berunding ntar di sono. Kita cari jalan keluarnya bagaimana. Ini begini dah. Iya. Gua cuma bahasanya teman dari Mat Ceplek. Iya. Lu juga sama teman dari Mat Ceplek. Benar. Dame ini hari lu gak usah lama di rumah tangga gua. Kita berangkat ke rumah si Ceplek. Berangkat ini hari ke rumah si Ceplek. Ayo dah. Ayo. Ya, terima kasih buat teman-teman kokek dan buah semuanya. Ternuhun buat tuan rumah. Berangkat ini ya. Kumis lele aja. Liatin gua loh. Waduh, kalau ban. Gak tahu pikiran gua lagi. Liatin gua loh. Muka udah pada pias begitu loh. Bandel sih, jangan main kekecekan mulu. Mana kumis gua mau nyoplok mulu, orang jadah. 16 orang pingsan. Belum. Ntar jam 3 pulang main lenong kita tap-tap layar. Maceplek. Asli. Iya. Gara-gara tap-tap layar nyoplok. Waduh, malu amat sama Bos Donald ini. Bos kumis nyoplok atau ketahuan joreknya kita. Iya. Kantongin dulu dah bos. Nyamperin. Ayo. Aku pun tahu bos. Bos tahu. Ambil. Bos panas bos. Panas kok, panas. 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 Ain. Emang muka kita sambal godok. Makasih buat bos Donald Trump yang punya pick 2. Nah kalau ini mereknya bener nih 04. Ucapin berkah barokah bos Donald biar sehat. Emang udah sehat bener. Amin. Kantongin dulu. Mayan besok. Jadi kagak ada yayasan di kampung gua mah, Miss. Adanya MBK. Maceplek asli preman dari pasar. Hormatin orang tua dok yang pesta Bapak RW Win Bandar Kelapa Muda. Iya. Kalau gua Kelapa Tua. J. Maaf, ini bukannya promo. Nyoplok lagi. Kapiran lah. Atau bagaimana dipasang juga orang nyoplok mulu. Ilo kan mau dilempor. Atau besok ya pagi-pagi bibir pada nyoplok. Tuh bosku. Bosku dari kayu besar hadir. Orang tua Pak RW Win Bandar Kelapa Muda Maceplek do. Dibanting kayak lintah ngambul. Biarin dah baik, entepin. Memang bukannya promo dok. Betul kata lu Bandar Kelapa Tua. Oh. Anaknya Pak Kumis, ibunya Pak Kumis, bapaknya Pak Kumis, Pak Kumis semua. Gak usah joget, diomelin. Lumayan dari anak kumis, bapak kumis, udah 12.000 lumayan kayak kuda kenceng. Kantongin biar berkah sehat. Iya, ini rokok enak amat ini dok. Rokok baru ini. Iya. Wih hebat tuh anak. Rokok apa itu? Tahu. Rokok mereknya belum masuk bea cukai kayak gini. Depannya mau on sih. Belakangnya? Bol. Jadinya. Bool. Iya. Enak dong. Nih. Iya, yang namanya macet. Guyon, humor sudah menjadi pekerjaan. Hidup menjadi preman di simpang empat perapatan. Tawan, ini nggak ada pimpinan, nggak ada saudara yang tua, melainkan kawan Arjun Laut. Hidup bertiga mereman di pasar, tapi sambil menunggu. Menunggu apabila orang yang perlu, bos yang perlu, butuh tenaga, udah pasti siap. Ini hari sebelum maceple berangkat keluar dari rumah tangganya, mau air pendapat gedor bumi lempar kepelan bagaimana mesti. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu kawan-kawan yang sampai. Wah. Jalan pelan-pelan sial. Jalan lu kayak pengen minta kelapa muda sama Bos Win lu. Remjada. Anak reggae emang gua Bob Marley. PA si Piki. Kenapa emang? Apaan lu? Lu tadi ngapa? Lu bego ngerem bilang-bilang ngerem dadakan lu. Mentok biju mentok. Mana mentok? Ono keterabak si Uyut. Sama tiang lenong takut lu. Sundul aja. Ngapain takut? Buset, kalau gua kesekrum lu. Sampai nih. Mana? Ini. Rumah siapa? Si Ceple. Ceple? Iya. Mana dia? Itu bego. Mana kagak ada rumahnya? Rumahnya apa ini? Rumah kecil banget ya. Ngapain rumah gede? Gimana nih kira-kira? Hah? Namanya kita jago jawara preman. Terus? Bukan mualim, bukan mualaf. Terus? Bukan assalamualaikum, kita tes sama kita ini ya. Maksud lu pengen dicoba? Ya. Andai kata lu bisa ngejatuhin si Ceple, ya. Gua angkat lu. Gua diangkat. Gua angkat terus gua banting sama gua. Ke sana lu. Sini. Ya. Jangan kemana-mana lu. Mana gua belum dibayar. Udah diam situ lu. Ini gua. Lemes anak mulutnya. Le. Ya. Bukan lu, bego, si Ceple. Oh iya. PA nih anak nih. Yang kayak begini umurnya panjang. Nggak mau nyusul si Sabin kata gue. Mirip. Le. Keluar lu. Apain gua keluar? Kawan lu sampai. Gua lagi kesel. Kesel sama siapa lu? Kumis gua goblok mulu. Ganti PA. Iya, nanti gua keluar. Ya. Nggak pakai kumis, pakai begini mah orangnya. Kumis gua mana ya? Sama sama gue hilang. Gua kumis hilang-hilangan dulu. Makanya kumis pakai lempor, bego. Kalau kata gue jago PA, kumis pada nyoplok mulu lu. Kumis gua ngapain taruh situ, bego? Atau kumis gue bau keringat dia ini mah. Ngomong lu bego. Ama kawan pakai nyabut-nyabutin golek lu. Golok. Iya, kepleset PA. Emang gua amung. Siapa? Amung. Bacok, bacok, jangan saya mati. Panjak kurang satu, Bang. Biarin. Nyari panjak susah sekarang mah. Lu kemana sih lu? Biarin kata nyusul si Muji. Nyusul siapa? Muji. Lu nyusul si Tapsan No, lo. percis no kayak dia tuh. Dia orang jelek amat yang naik. Loh, orangnya mah rambutnya mah panjang kayak preman. Pantes namanya si Kuncir. Mertua saya itu. Itu mertua lo. Mertua lo. Ya, makanannya gampang dong mah. Apa? Buah yang di pinggir jalan tuh yang kayak buah itu alpukat. Buah apa yang lu? ada di pinggir kali yang mudah jatuh. Woi, kasihan. Woi, gak dikasih utang nasi goreng lu. Di ketek-ketek aja. Romo! Di depan manusia mata pelutat-pelotot. Mana manusia? Ini Mana? Buset, setan juga sama lu serem, bego, seraman muka lu. Setan juga takut sama lu. Terjago PA lu. Bego. Gua bangkat tolol. Apa aja didagangin, kelapa juga didagangin. Serakah jadi orang lu. Dasar setan lu, pocong lu. Genderuwo. Najis gua nggak suka lu. Lalu kayak Tom aja nabokin gua. Lah gua mah dagang apa baik yang bisa menghasilkan cuan. Lah sendal gua dagangin tuh bener kata Uyut Wira. Oh no Bos Win kaya jadi bandar kelapa muda. Beda Bos Win mah tulus jualan kelapanya. Lah iya. Kalau lu mah apa? Lah gua kan di semari tep-tep layar dagang kelapa tua. Apaan kelapa tua satunya? Masa kelapa tua satunya pego? Malah amat lu kelapa tua. Bohong bu, itu fitnah ah. Minta kelapa hijau, saya bilang, woi, kelapa hijau mah pantatnya di mana-mana pink. Ini masa kelapa hijau pantatnya merah? Aduh. Dok, emang kelapa hijau pantatnya pink? Pink deh mah. Gue baru tahu dok. Kelapa hijau pantatnya pink. Kalau si Tamat pantatnya biru no. Emang si Tamat mah biru pantatnya, tapi kalau gua ngeliat biduan mah tadi pantatnya coklat. Buduk berarti. Kencing sembarangan aja. Geblak, nabokin temen, mati lo. Kabel. Kabel. Mana kabel? Oh no, kabel. Itu kabel? Iya. Tambang bego. Jarin kerja mati. Kalau dia mati, jarin bininya gue yang ngawin. Mau lu ngawin bini dia? Oh nggak jadi dah dok, gue ngawin bini dia. Bininya kerja pabrik mainan. Mana gajiannya seminggu 270. Tukang mainan. Geblak. Orang mah kalau lapar nih kayak temen gua begitu aja pelan-pelan. Iya. Aduh. Ngebalesnya ke dia. Gua tahu lu dendam lu sama gua lu. Gua tahu lu dendam sama gua lu sial. Tangan lu ada cincinnya sial. Aduh. Gigi gua otek patah lu. Sial. Tadi Arjun berkali-kali kagak gua. Tapi tangan lu ada cincinnya Lah, lu sial. jangan begitu. Ngapa? Lu marah sama gua. Marah. Lu mau berantem apa mau mandi? Nyautin gua lo. Hah? Berantem gua malu sama orang tua. PRW Win. Dia bukan main lenong-lenongan, sial. Apaan gua digampar pakai beneran? Mau lu apa? Kering ini hari. Bukan bocah mau nyamperin bapaknya PA. Kering, Bang. Boleh. Apaan lu? Lah sama-sama dari Kulon. Wetan. Kulon. Kok sabi lu? Lah gua mau tinggal di Kelor sekarang. Oh iya ya. PA. Bener. Hari Kering, Bang. sampai di mana Jarin? Set. Biarin, biar kata ini gua penyakit urat kejepit. Urat saraf lu mah PA. Itu yang sakit kaki. Pegang baju gua. Bebay ada duitnya 16.000. Biarin, Bang. Jarin. Buset. Anggota PLKB. Tanggal 23 gua mau anniversary. Gak apa-apa Jarin gua bantuin. Ya. Gua bantuin nangis. Bayarannya nggak jauh dari 25.000. Ini nggak sanggup. Ayo. Ayo. Set. Oh. Kuda, kuda, kuda. Kuda kakinya berapa? 4. 4. Sama-sama 4. Ego lu. Bener 4 kata dia. Kebo 4. Kuda 4. Sama-sama 4. Kenapa lu masalahin? Yang bego siapa? Kita sama-sama geblok. Sial. Pecah pala lu urusan nih. Hah? Apa tadi gua ditabok? Pinter amat lu ngejaganya. Pinter amat lu. Oh bisa jali. Jadi, nih, Oh, pecah urusan nih. cair. Tuh. Mana lu? Aduh. Dok, gua asal begini gak sanggup dah. Alah. Gua mendingan kena batu cincin lu. Rasis. Ketek lu bau kampret, sial. Berantem terus lo. Ini mah dicuci sama sabun Dayak nggak bakal hilang, Dok. Anak kalau ketemu berantem lu kayak monyet sama anjing. Ini kita jago nggak ada yang gede amat ini kayak Upin Ipin. Duh. Sial. Atau bukan Asmat, atau besok mau nyari jago yang rada gedean. Lah ini kayak pentil mede. Udah sih dari sononya. Ake! Ake! Wah! Apaan? Kaki! Mana? Itu. Mana? Itu. Mana? Oh! Aduh. Ini anak gesit satu nih. No, besan gua no. Mana? Oh, besan Kasmin. Mana? Itu. Tukang keronong. Kromong. Ngomong, Iya. kronong. Tuh, Tuh, tuh. besan. Woi, udah besan. Dulu, dulu, woi, dulu, dulu, jangan ada dulu. Ini kan besan gua. Iya. Jangan diambil melu. Gua yang ambil. Sebab motor gua 2 bulan Gua lagi. sumpahin tangan lu preketan. Udah preket, PK. Itu yang begini. Iya. Melengkung. Makanya jangan sok lu. Gara-gara megang bom. Tembakan. Nih gua kasih. Ayo. Nih pecah nih. Berapa EA nya anak berdua nih kata gua. Udahlah besan lah. Atuh main diketek mulu sih. Atuh bini nyucinya repot. Udah. Ucapin makasih. Kasih. Gua rasa nih anak pada kebanyakan makan nadol nih anak. Sampai nih gua, Ple. Sampai lu pada lu. Masih laut. Kabar apa lu? Ya gua sih kagak bawa kabar apa-apa. Cuman gua mau berunding sama lo. Buset, ini anak. Ini anak punya dendam apa masih ceplek kali ini. Dari Orang disabetin lu. emang lagi dendam aja nih anak ini. Gara-gara Bunda Tia sama Bang Maman. Dari Nea. Jadi begini, Ple. Apa? Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lo, sebenarnya gua mau mengadu sama lo. Mengadu apa lu? Dipukulin orang? Bukan PA. Hah? Gua bukan mengadu masalah gua dipukulin sama orang. Terus? Kenapa lu? Asam urat gua kamu. Jarin kita mampus. Biar mati ini anak sekaliannya. Jadi lu datang sama si Laut berdua ke rumah tangga gua. Iya, Ada maksud tujuan yang tertentu. benar. Mau mengadu hal. Mau mengadu hal tentang masalah duit. Perjalanan kita di preman di pasar dan masalah duit. Lu kan selama ini gua tugasin berdua sama si Laut. Iya, gua tahu. Bahkan kita nggak ada saudara yang tua, Iya, hah? Nggak ada saudara yang muda. benar. Kita ini temen. Bersama-sama. Berhubung gua istirahat ada kepentingan keluarga, gua serahin. Salaran sama lu berdua di pasar. Tapi kan Bang Benel, sok sini. Ngomong. Begini, Plek. Iya. Gua tahu lu ya saudara gua. Walaupun sahabat tapi tetap saudara gua yang tua. Gua badai kata gua berbuat sama si Arjun. Takut kalau misalkan mulus nggak jadi masalah buat gua. Tapi takut kalau misalkan terjadi hal-hal yang tidak memungkinkan. Bisa terjadi sesuatu. Makan sama rebon aja pakai ken. Tinggi. Pak Harto. Jadi maksud lu begitu. Iya. Di antaranya kita bertiga sejalan. Nah, Lu bisa aja jalan berdua sama si Arjun. betul. Melainkan sama gua juga, gua lagi nunggu di rumah. Nah, Jadi lu ngehargain gua. andai dapat terjadi sesuatu, Bener juga. apa yang terjadi dan kemungkinkan Iya, waduh. bisa bahaya. Repot lah gua. Ya, ya. Udah sekarang begini. Karena Yang namanya kita usaha di pasar lu tahu sendiri. Ya, Pasar lagi keadaan pedagangnya pailit. Apa tega? Musim hujan, buka dagangan belum laku, kita udah minta salaran. Bener? Bener nilainya kagak seberapa, tapi tega kagak. Nah, Dia mencari buat nafkah keluarganya. maksud lo? Sebelum dia dapat duit kita pintain cek-cek. Coba gua minta solusi sama lo gimana enaknya. tinggalkan Nah, masalah pekerjaan itu. Kita cari jalan keluarnya untuk terus kita pekerjaan. mau lain. gawe apa? Kita banyak teman, kita tukang jalan, bener gak Jun? Ah, bener juga. Contoh. Apabila kawan kita banyak butuh tenaga kita, Iya. yang penting duit. Kayak si Donald nih. Si Donald lagi ada banyak musuh. Itu. Minta bantuan sama kita. Seperti kayak gitu. Dibayar kita 15 juta. Tuh, juta ya. Iya. Jadi kita bisa nolong teman. Itu. HP jangan lu matiin. Terus? Aktif 24 jam. Oh. Apabila teman butuh kita, kita tinggal ngangkat. Jadi maksud tuh begini dah, gue baru sadar nih. Kita nggak boleh nyalar karena duitnya nggak seberapa. Nggak seberapa. Tapi kalau yang namanya kita dibon sama orang, satu kali kita kerja, duitnya bisa setahun. Betul. Bener juga, John. Itu yang gua maksud. Iya. Sekarang HP siap aktifkan. Ya. Mari tunggu di belakang. Ayo. Oke. Apabila ada yang perlu baru kita jalan. Siap. Ayo ucapin dulu sama teman-teman. Makasih. Bos Donald, makasih. Ayo, tunggu. Baik nih Ari. Tunggu gimana kabarnya teman yang mau perlu tenaga Mat CP dan kawan-kawan. Baik kalau gitu, tunggu di belakang. Gua telan dari kaki lu renjah. Si Kilap jago. Jadi keamanan. Oh. Jadi keamanan. Keamanan di pasar. Bukan. Oh, keamanan di pabrik. Bukan. Habis keamanan di mana? Di rumah orang kaya. Oh, centeng. Betul. Waduh, betul. Lo tahu si Kilap anak si Adul. Waduh. Aduh. Tempo buron di lautan kidul. Waduh. Malam siang kagak bisa tidur. Mikirin bini palanya gundul. Meriang kan. Datang. Emang punya bini? Ini man udah mati. Gara-gara kena flu babi. Yang siapa namanya? Bini gua si Dijah. Cakep orangnya kan kakinya pedok. Kakinya pedok bini diceritain. Ya habis bagaimana jodoh. Asal mau tidur sama bini gua mabok dulu. Orang kalau udah mabok apa kan dikacar. Iya emang. Namanya orang mabok. Keton bini pedok dikacar aja udah. Aduh. Ya selama jadi keamanan belasan tahun nggak pernah ada cacat sama majikan. Ini hari gua nggak boleh lama. Sebab perai udah 2 minggu. Waduh, benar. Iya. Lama juga ya. Majikan gua sayang sama gua. Iya. Ini hari gua mesti buru-buru. Benar. Berangkat ke rumah majikan. Benar. Berangkat ke rumah majikan.